Start with the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Today we are going to translate chapter number 4. The name of chapter is Team Moon. तो हम आज चैप्टर नंबर 4 की ट्रांसलेट करने जा रहे हैं. लिसन टू मी केयरफुली. In the summer of 1969, millions around the world held their breath as Neil Armstrong descended the ladder of the lunar module, becoming the first human to step onto the moon. अब इसके मुश्किल अल्फाज के मीनिंग ज़रा देखें ताकि आपको ट्रांसलेट करने में आसानी रहेगी. इन द समर ऑफ 1969, 1969 के मौसम गर्मा में मिलियंस अराउंड द वर्ल्ड, दुनिया भर के करोड़ों लोग हेल्ड देयर ब्रेथ, सांस रोक के बैठे थे. नील आर्मस्ट्रॉन्ग डिसेंडेड द लैडर. नील आर्मस्ट्रॉन्ग सीढ़ी से नीचे उतरे. ल्यूनर मॉड्यूल कहते हैं चांद गाड़ी को. बिकमिंग द फर्स्ट ह्यूमन टू स्टेप ऑन टू द मून, चांद पर कदम रखने वाले पहले इंसान बन गए. अब इसका बामुहावरा तर्जमा सुने, क्योंकि आपने अब मीनिंग सुन ली है इसलिए बड़ी आसानी होगी तर्जमे में आपको. 1969 के मौसम गर्मा में दुनिया भर के करोड़ों लोगों ने सांस रोक के बैठे थे जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग की गाड़ी की सीढ़ी से नीचे उतरे और चांद पर कदम रखने वाले इंसान बन गए, पहले इंसान बन गए. अगेन लिसन टू मी. 1969 के मौसम गर्मा में दुनिया भर के करोड़ों लोग सांस रोक के बैठे थे जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद की गाड़ी की सीढ़ी से नीचे उतरे और चांद पर रखने वाले पहले इंसान बन गए. His words, उसके अल्फाज, that small step for man, one giant leap for mankind, echoed across televisions and radios, becoming a symbol of human achievements. अब इसके मुश्किल वर्ड्स के मीनिंग देखें ताकि तर्जमे में आपको आसानी रहे. That's one small step for man, ये इंसान के लिए एक छोटा सा कदम है. One giant leap for mankind, इंसानियत के लिए एक अजीम छलांग है. Echoed, गूंजे. Across television and radio, टीवी और रेडियो पर गूंज उठे. Becoming a symbol of human achievement, इंसानी कामयाबी की अलामत बन गए. इसका बामुहावरा तर्जमा देखें. इनके अल्फाज, ये इंसान के लिए एक छोटा सा कदम है लेकिन इंसानियत के लिए एक अजीम छलांग है. टीवी और रेडियो पर गूंज उठे और इंसानी कामयाबी की अलामत बन गए. But behind this monumental moment were not just the 3 astronauts aboard Apollo 11, but a vast hidden army of 400,000 people working together, each contributing their expertise, determination and heart to the one of the greatest feats in history. अब इसके मुश्किल अल्फाज के मानी देखें. Behind this monumental movement, इस अजीम लम्हे के पीछे, were not just the 3 astronauts, सिर्फ 3 खलाबाज नहीं थे. Aboard Apollo 2, जो अपोलो 11 पे सवार हुए. Aboard Apollo 11, जो अपोलो 11 में सवार थे. But a vast hidden army of 400,000 people, बल्कि 4 लाख लोगों की एक पोशीदा फौज थी, छुपी हुई फौज थी. वर्किंग टुगेदर, जो मिलकर काम कर रहे थे. ईच कंट्रीब्यूटिंग देयर एक्सपर्टीज, हर अपनी महारत फ्राहम कर रहा था. डिटर्मिनेशन एंड हार्ट, अज़म और दिल से. टू वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फीट्स इन हिस्ट्री, तारीख की सबसे बड़ी कामयाबियों में से एक तक. तो इसका बामुहावरा तर्जमा सुने जरा. लेकिन इस अजीम लम्हे के पीछे सिर्फ अपोलो 11 में सवार 3 खलाबाज नहीं थे
بلکہ 4 لاکھ لوگوں کی ایک بڑی پوشیدہ فوج تھی. یعنی کہ یہ 3 خلاباز ہی صرف چاند پہ نہیں گئے بلکہ انہیں چاند پر پہنچانے کے لیے 4 لاکھ لوگ پیچھے کام کر رہے تھے. پھر بھی یہ چاند والا مشن کمپلیٹ ہوا. اس لیے ذرا اس کا ترجمہ سنیں. لیکن اس عظیم لمحے کے پیچھے صرف اپولو 11 میں سوار 3 خلاباز نہیں تھے بلکہ 4 لاکھ لوگوں کی ایک بڑی پوشیدہ فوج تھی جو مل کر کام کر رہی تھی. ہر ایک اپنی مہارت، عزم اور دل سے تاریخ کی سب سے بڑی کامیابیوں میں حصہ ڈال رہا تھا. Now we are going to read second paragraph of this chapter, Team Moon. In the quiet workshop far from the launch pads of Cape Canaveral, a team of seamstresses at Playtex were busy with a task unlike they had faced before. In a quiet workshop far from the launch pads of Cape Canaveral, کیپ کینورل کے لانچ پیڈ سے دور ایک پرسکون ورک شاپ میں a team of seamstresses at Playtex, Playtex کی درزیوں کی ایک ٹیم were busy مصروف تھی with a task ایک ایسے کام میں unlike any they had faced before جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا. کیپ کینورل کے لانچ پیڈ سے دور ایک پرسکون ورک شاپ میں پلے ٹیکس کی درزیوں کی ایک ٹیم ایسے کام میں مصروف تھی جو انہوں نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا. They were responsible for crafting a space suit that would protect the astronauts in the harsh environment of space. They were responsible for crafting the space suit. اب ان کے میننگ سنیں، ان کی لائن بائی لائن ترجمہ سنیں، پھر ہم با محاورہ ترجمہ کریں گے. They were responsible for crafting the space suit. وہ خلا کے لباس کو تیار کرنے کی ذمہ دار تھیں. That would protect the astronauts. جو خلا بازوں کی حفاظت کرے گا in the harsh environment of space. خلا کے سخت ماحول میں. اس کا با محاورہ ترجمہ سنیں. وہ خلا کے لباس تیار کرنے کی ذمہ دار تھیں جو خلا کے سخت ماحول میں خلا بازوں کی حفاظت کرے گا. These suits had to be perfect, flexible enough for movement, yet strong enough to withstand the vacuum of space. One misplaced stitch could spell disaster. لائن بائی لائن دیکھیں. اب these suit had to be perfect. یہ لباس بالکل درست ہونے چاہیے تھے. flexible enough for movement, حرکت کے لیے کافی لچکدار. yet strong enough to withstand the vacuum of space, لیکن اتنے مضبوط بھی کہ خلا کو برداشت کر سکیں. one misplaced stitch, ایک غلط ٹانکا, could spell disaster, تباہی لا سکتا تھا. اب اس کا با محاورہ ترجمہ سنیں. یہ لباس بالکل درست ہونے چاہیے تھے. حرکت کے لیے کافی لچکدار لیکن اتنے مضبوط بھی کہ خلا کو برداشت کر سکے. ایک غلط ٹانکا تباہی لا سکتا تھا. ایک غلط ٹانکا تباہی لا سکتا تھا. Working with a blend of meticulous care and quiet pride, these women stitched layer upon layer of specialized fabric, knowing that their work was literally a matter of life and death. Line by line ترجمہ سنیں. Working with a blend of meticulous care and quiet pride, انتہائی احتیاط اور خاموش فخر کے ساتھ کام کرتے ہوئے these women stitched layer upon layer of specialized fabric, ان خواتین نے مخصوص کپڑے کی تہ پر تہ سلائی کی. knowing that, یہ جانتے ہوئے that their work was literally a matter of life and death, یہ جانتے ہوئے کہ ان کا کام واقعی زندگی اور موت کا معاملہ تھا. اب اس کا با محاورہ ترجمہ سنیں. انتہائی احتیاط اور خاموش فخر کے ساتھ
काम करते हुए इन ख़वातीन ने मखसूस कपड़े की तह पर तह सिलाई की, ये जानते हुए कि इनका काम वाकई ज़िंदगी और मौत का मामला था. Each seam, each stitch was a thread in the tapestry of the Apollo 11 mission. लाइन बाय लाइन इसका तर्जमा देखें. Each seam, हर सिलाई, each stitch, हर टांका, was a thread in the tapestry of the Apollo 11 mission. अपोलो 11 मिशन की तस्वीर में एक धागा था. तो इसका बामुहावरा तर्जमा देखें. हर सिलाई, हर टांका अपोलो 11 मिशन की तस्वीर में एक धागा था. Now we are going to read paragraph number 3. Listen to me carefully. Across the country, engineers at NASA were tackling problems that no one had ever solved before. लाइन बाय लाइन इसका तर्जमा सुने. Across the country, मुल्क भर में engineers at NASA were tackling problems. नासा के इंजीनियर्स मसाइल का हल निकाल रहे थे. That no one had ever solved before, जिन्हें पहले कभी किसी ने हल नहीं किया था. मुल्क भर में नासा के इंजीनियर्स ऐसे मसाइल का हल निकाल रहे थे जिन्हें पहले कभी किसी ने हल नहीं किया था. The Saturn V rocket, a towering behemoth of engineering, had to function flawlessly to carry its precious cargo to the moon. लाइन बाय लाइन इसका तर्जमा सुने. The Saturn V rocket Saturn V, a towering behemoth of engineering, जो इंजीनियरिंग का एक बुलंदो बाला देव था, had to function flawlessly, को बगैर किसी खराबी के काम करना था. To carry its precious cargo to the moon, ताकि वो अपना कीमती कार्गो जो सामान था चांद तक ले जा सके. इसका बामुहावरा तर्जमा सुने. सैटर्न V रॉकेट, जो इंजीनियरिंग का एक बुलंदो बाला देव था, को बगैर किसी खराबी के काम करना था ताकि वो अपना कीमती सामान चांद तक ले जा सके. The engineers ran countless tests, simulations and calculations, refining their design again and again. Line by line तर्जमा सुने. The engineers ran countless tests, simulations and calculations. इंजीनियर्स ने बेशुमार तजर्बात, मशकें और हिसाबात किए. रिफाइनिंग देयर डिज़ाइन अगेन एंड अगेन, और बार बार अपने डिज़ाइन बेहतर बनाए. तो इसका बामुहावरा तर्जमा सुने. इंजीनियर्स ने बेशुमार तजर्बात, मशकें और हिसाबात किए और बार बार अपने डिज़ाइन बेहतर बनाए. They dealt with the challenge that seemed insurmountable. उन्होंने ऐसे चैलेंजों को सामना किया जो नाकाबिले हल रखते थे. Insurmountable, नाकाबिले हल. How to keep the rocket stable, कि रॉकेट को मुस्तहकम कैसे रखना है. How to navigate through space with precision, और खला में सही तरीके से कैसे सफ़र करना है. एंड हाउ टू ब्रिंग द एस्ट्रोनॉट्स होम सेफली, और खलाबाजों को महफूज तरीके से कैसे वापस लाना है. बामुहावरा तर्जमा सुने. उन्होंने ऐसे चैलेंजों का सामना किया जो नाकाबिले हल लगते थे. रॉकेट को मुस्तहकम कैसे रखना है, खला में सही तरीके से कैसे काम करना है, खलाबाजों को महफूज तरीके से कैसे वापस लाना है. These engineers knew that the success of the mission depended on their collective efforts and they worked tirelessly. उन्होंने ना थक मेहनत की, अनथक. Often late into the night, driven by the belief that they were part of something bigger than themselves. अब इसका लाइन बाय लाइन तर्जमा सुने ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाएगी. These engineers knew, ये इंजीनियर जानते थे, दैट द सक्सेस ऑफ द मिशन, कि इस मिशन की जो कामयाबी है, डिपेंड ऑन देयर कलेक्टिव एफर्ट्स, इनकी इज्तमाही कोशिशों पर मुनहसर है. एंड दे वर्कड टायरलेसली, और उन्होंने अनथक मेहनत की. ऑफन लेट इनटू द नाइट,
اور رات گئے تک driven by the belief that they were part of something bigger than themselves, اس یقین کے تحت کہ وہ کسی بڑی چیز کا حصہ تھے. انجینئر جانتے تھے کہ مشن کی کامیابی ان کی اجتماعی کوششوں پر منحصر ہے اور وہ انتھک محنت کرتے رہے، اکثر رات گئے تک، اس یقین کے تحت کہ وہ کسی بڑی چیز کا حصہ تھے.